Tini DBU raadooneeti. DBU raadoone lamala lamalatenni diineere, dagoomuyirenna yannayire Sidaamu afiinni rosiissanno raadooneeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBU raadoone qixxaawo macciishshaano. Lamalate aana lamala riqiwanteenna ninkeno techo DBU layinki qixxaawo qixxeessinenna qineessine furduggi yinoommo. Ayirraddu macciishshaanonke giddosi hee'noommo Ramadaanu aganaati. Ninkeno Ramadaanu agana illachishshanno qixxaawo qixxeessinenna qineessine kuneeti yinoommo'ne. Qixxaawo tenne haa'ne shinqeemmo'neri ani Muhabbi Huseenihonna Mushtaaq Umeriho. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke keeshshitinanni gede keeshsho'ne DBU raadoone ledo ikkitu. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رضي مشتاق عمر الحمد لله الله لما لسأنا لما لا تيجي كيرانشما وري إلشونك هجلانتني تشونك كتاو هننفهم بإذن الله እና الرسول صلى الله عليه وسلم رمضان soomihunni lewu agani geeshsha yaa rabbi'ya ramadaana konne soommoommoha haarinke yinayi huucci'nayi ramadaanaho lewu agani gatanna allahumma ballighna ramadaan yinayi yaa rabbi'ya mooticha ramadaana iillishinke yinayi du'aayeeti assi'nayihu kunino akeekaahu ramadaanu giddosi lowo keeraate amadeyo gedeetina ramadaanu daafira shiimu rosiinse agurrayiha dikkiyo shiinqare hasaambe calla agurrayiha dikkiyo ramadaanu daafira loworeeti yinayihuna tenne sa'u lamalarano babbaxxiteyoota ramadaana lainohunni qixxaawo shiqinsheeti keeshshinoommohu techonke qixxaawono ramadaanu daafiraati la'aahuna insha Allah ate widoonni nootenni hananfeemmo mannaho qaaggono ikkitawo gede hakkoye tenne shiqinshummotenino wole wole pirogiraamma insha Allah shiqinsheemmo techonke tiranana soomaho yaa taariifu jammarreemmona haranchu soomaho yaate mayyaatero insha Allah senni ka'ne. Jazakallahu khairan. እንግዲህ tenne albaanni no sa'u lamalara ramadaana laeo haja hasaambeeti sa'noommohuna techono insha Allah Allah yinkeha ikkiro qaagiishshano ikkara ninkerano qalbinke giddo addi addi egenno giddonke ofoltara lende ka'neentinni qaagiissate እንግዲህ ያው wirro hinge dangoommohuna እንግዲህ soomaho yineemmohu soomaho yaa ያው ትርጉሜሲ soodo fajire fultuhunni jammare ka'eentinni marte arrishsho e'a geeshsha barra mulu yaate sagale itatenna agatenno hattono Allah hoolinorichi baalunkunni busha cooranna heme cooranna addi addi maganu hoolinorichinni manchu umosi qoxxowe ka'eentinni arrishsho e'a geeshsha keeshshannoha እንግዲህ konneeti soomaho yine haranchunni toroggoma dandiinannihu tira dandiinannihu soomu እንግዲህ አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ ninke ana waajiba assinohu በተለይ tee umma aana yaate Yaw hijratenni layinki diriraati. Hijrate Nabiyu sallallahu alayhi wasallam Madiina fulihunni layinki diriraati. Kayinnilla kunni albaanni albaanni sa'u ummatooti baalahono Allah subhanahu wa ta'ala konne sooma waajiba asse kaeentinni soontanno gede asseeti hee'rannohu yaate. Kuni soomu soomu sajjuu kuni soommeemmohu Ramadaanu agani isliminnu woy islaamu amma'no heellicho gobba heellicho giddo shoolkihe woy ontiho tine kullannihu. Hakkuno Nabiyu sallallahu alayhi wasallam cooreehu hadiisu noona hakkuno mayaanno lawi'ne بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. نبي صلى الله عليه وسلم حديث جدو صومه ينانه كوني صومه أنتو إسلامينو هلي شوا جدو إسلامينو أوات هولانو إسلامينا كاجشانو إسي ويها أكرو إسلامينو بعدن دانو رتش جدو كيرانه جدو أنتو جدو وإس شول كهنا وأنتي أكيد كيرا منو تات النبي صلى الله عليه وسلم كلنا ياتي كوني حديث جدو يات إن ترجمة رمضانوتي تقوي تنونا هني رمضان ولا القرآن جدو آية ومسا ميتولد أمدان تنوتا آية ومسا كوي سوما جد أسيتانوتا نا سومو لدو أمدان ميورتشو لا إنه تميتيني جنب تدقينوتا آية لا نعلمه إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. እንግዲህ Tini nabbambo aya yuummonte gede Ramadaanu ledo amadantinotenna woy Ramadaanu giddo ikkitinota kultannonke ayaati yaate. Ramadaanu ledo amadante addi addi ahkaame woy soomu seerranna woy higgaate kulante sa'inona. Iski haranchunni insha Allah turgumesi kule sa'ate mokkoreemmo insha Allah. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Koo ammantinoonni manna, ki'ne aana Ramadaana sooma gidde assoommo. Kuni soomu tewo ki'ne aana gidde ikkinohu techo haaro jammarame dikkinona, albaanni ki'ne albaanni sa'ino ummatta aanano gidde asseenna soonte sa'inohona yee kulanno. Hansoonnihuno kunni aana maati? La'allakum tattaquun, Allaha waajjitinara hansoonniti. Kowiicho Allaha waajjitinaraati yaate. Di woliricha di ki'ne qaxxaateena iso waajjitinara sagale agurtine, hasiisaa'neri baalate manchu beetti lubbo hasidhaare agurtine ka'ineentinni, maganohotin agurtine ka'ineentinni Magano waajjitina mageeshsha waajjitinara afateetina yaate. Ayyaaman macduudaat, hakkuno Ramadaanu soomi lowo yanna seeda dikkinona, kiiranteyo barrubbaati, shiimate yaate. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayyaamin ukhar. Ki'ne giddo doogo fuleyohano ikko hattono dhiwameyohu dandaannokkiha ikkanno yannara wolu barrira wolu barrinni qolona. Ramadaanu fuleenna wole barra soome kaentinni qola dandaannona yaate. Wa cala alladhiina yutiiquunahu fidyatun ta'aamu miskiin. Dandiitannokkiri sooma konne dandiitannokkiri fidiya kaffaltonaati yaanno. Woy hakkuno maati? Miskiina itissona, miskiina itissona yaanno. Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lah. Chaale kaentino soomi hakku umisiraati danchaho. Wa an tasumuu khayrun lakum, soontine ikkiro kuni danchummate loosooti. In kuntum ta'lamun, affiniha ikkiha ikkiro yaate. Subhanahu wa ta'ala togo yeti coranno: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. كن رمضان agana yinannihu Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aana konne aarrado ikkinoha dirrino, dirrisino aganaati yaate. Qur'aanu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam መጀመሪያ ጊዜ መጀመሩ yannara Qur'aanu dirrinohu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ramadaanu giddooti yaate. Hakkonneeti kulanni noonkehu yaate. Hattono yaa mayyaate? Ramadaanu dirrino manno Qur'aanu dirrino agani lowontanni aarrado ikkinotaati kulaa. Konne sooma faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah subhanahu wa ta'ala lubbote wore kaentinni jismasi keere asse kaentinni iillishinosi manchi soomona. Waman kana mariidan aw ala safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ki'ne giddo kayinni dhiyame heereenna Ramadaanu iillinohu woy hattono doogo fulinohu manchi wolu barri soomona yaate. Wonano shuf albaanino togo isayo dhiyaminohanna doogo fuliha yaa kulle xano hatto yeti kulanno. Mageeshsha Allah subhanahu wa ta'ala ninke marare kaentinni wirro hirro wirro wirro kaentinni ninke mararewota kulanni noonke ati ninkera fiqaade uunonketaati kulano. Yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra. Allah subhanahu wa ta'ala ninke aana tee gidde assinohu ninke qaxxaasarana ninke qarrisara di ikkinona, ninkera danchumma haseetila. Danchumma loosi'ne kanne Allahawa shiqqine Allaha gambane jennate e'namoraati ikkinna wole ninke aana kabbaadaranni ninke qarrisara dikkino yaate. Walitukmilu lciddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Hattono sajjoonka soomtine ka'ineentinni wonshitinanni saatera to Allah waffaqeennanke sajjoonka barra soomme Allah Allah hajajo wonshinoommotine ka'ine hagiidhitine Allah lowoha assitinanninna hattono Allah galattinaraati yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah subhanahu wa ta'ala Ramadaanu woy soomu gudday coore kaentinni ikkitoota aya qa'mise abbino wole gudday hasaabbate. Subhanallah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Borojjichi ane gudday xa'manno saatera ani mulesi noommona, mulesi noo, mulesi noohe Allah ledokki noona, mulekki no, ayerichinnino roore kaentinni muliha ikke kae noona yite borojjichi aya xa'mahe saatera kulisi yaano. Uji aywa yaano ujibu da'wata daa'i idha da'an. Woshshanno saatera, huucciranno saatera dawaro qoleemmosina yaano. Falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. In bicha insa anera yoommota hajajo wonshitoena borojjooti'ya yo hasidhiyore wonshammonsara hasidhu akkiro ane haja wonshitona, ani yoommo hajajo wonshitona, hattono anenni ammantona, ane ana magansidhonke, wole ane ledo wole karsitoonkena. Hakku gedensaanni Allah subhanahu wa ta'ala maye cooranno mayaateeti? Ane ammantino gedensa anera ibaada baalanta loossinannita ikhlaasunni Loosinaha ikkiro ani haja'ne wonsheemmooti yaano. Ishi mitu mitu ulamaooti mayitanno tenne du'anna woy du'a Allah huucci'nanni guddaye Ramadaanu ledo mayi kaase mayiraati haare abbihu qa'mise yitannota mitu mayitanno. Du'a assira Ramadaanu giddo lowontanni lowontanni haarantaata ikkitinotanna lowontanni hasiissannota ikkitinota yite ka'entini kultanna macciishshineemmo. Allah subhanahu wa ta'ala hakku gedensaani xano qaxxale Ramadaanu ledo woy soomu ledo amadamino addi addi siraatenna woy higge kullannaati macciishsheemmo. Uhilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum, ki'nera galte'ne ledo Ramadaanu agani giddo hashsha xaadate hoolanno'nere dino, halaala assoommo'ne naati yaanno. Alba Ramadaanu albaanni soomu addi addihu እንግዲህ አሹራን lawinoha waajiba ikkeeti saehu albaanni Ramadaanu albaanni, hattono Ramadaanu insaan waajiba ikke saatera sahaabootu konnericho wonjalete ka'eentini lubbonke lowonka hasidhannoricho konne minalbaati isino hoolameha ikkakka Ramadaana ikkeyo daafira yite ka'eentinni galtuwansanni xooqqannaati anfanno. Hakkuyiraati Allah subhanahu wa ta'ala tenne ayati dirrisehu. Ki'nera halaale assoommo galte'ne ledo hashsha xaadate mittu qarri dinona. Hunna libaasun lakum antum libaasun lahun, insa galtu'ne meyari ki'nera uddano'neeti, ki'neno ደግሞ insa uddanooti uddanote mimmito sattartina galtenna galte mimmito sattara hasiissa እና lowo misxireeti no galtenna galtete mereero yaate. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن، يعني الله سبحانه وتعالى تقول كاسه قطليتي جورنو كوني gedensaanni خلاص qarru dinona xaada dandiitinanni hashsha yaate. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، فجر fulta geeshsha hattono soomate albaanni fajire fulta geeshsha sooma amaddinannihu kolishsho heqo waajjotenni baddini affina geeshsha, yaano xawaabbu fuleenna lamenta bandanniha yaate. Fajire woy duu'mo saaqate albaanni tunsiha ikkiro yaw bande danfanni kolishsho heqonna waajjo bade afate hooga dandiinanni tunsiyo daafira yaate. Hattee baddine affinanni geeshsha hatte yannara እንግዲህ ሰዓት dino teo anga wodhine ka'ne la'neemmoti insa yannara sahaabate yannara dinona Allah subhanahu wa ta'ala kunninniiti insara xawisehu. Sooma soontinanni saatera fajire fultanno woy duu'mo saaqqanno saatera milikkiti'ne maati soomate sooma khalas usudhate yaate heqicho waajjonna kolishsho baddine affina geeshsha yaate xawe leelleenna yaate. Hakka geeshsha ittinanninna agginanni keeshshe hashsha, hakku gedensaanni ti sooma soontinannihu. Thumma atimmu siyaama ilal layl, hakku gedensaanni hawarro geeshsha barra mulu soontine hosseeti yaanno. Walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fil masaajid, tilka hududullah tilka hududullah, tini baalante Allah coora saiti maganu daanga ikkino daafira daanga maganunniha shiqqinoonte kissinoonte hoolericho hoolamme Ramadaanu giddo looseenore loose yaate. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnaasi la'allahum yattaqun, Allah subhanahu wa ta'ala isi ayate ikkinoha mannaho maganu waajjitaranna halaalunni doogo subbe hadhara togo yeeti xawisannohu yee kaentin Allah subhanahu wa ta'ala quraanu ayati togo yeeti kulannohu yaate. Jazakallahu khairan, በጣም lowo geeshshaati Allah khairi zaiki kaffaloyna. ያው ቁርአኑ kuni qara'e kaittonkehu በጣም lowo geeshsha seedaati Ramadaanu hikimma mayra sooma hasiisseworo babbaxxeyoreeti amadeyohuna. Inshallah haranchunni xa uyitto xawishshinni roore mitto mitto kayinse la'ate wo'naalleemmona xa ledde xawisattoera hasireemmoti Allah wonati yite saootto quraanu giddo tirteeti saoottohuna ummatu tenne dagatewiichinni hasireyohu itanna aga hooga calla ikkikkinni giddo hasameyorino no hikma no mayra hasameyo Allah techo ninke hudi'neenna afiraari dino, ninke goo'neenna ha'raari dino, ninke hudeteno qaxxaasaakki gooroteno qaxxaasaakki gedeeti kule saeyonkehuna. Ishi kuni konne ikkina techo ግን kay mannaho mannu hunda la'nayi wote soomaho yinayi wote bakka itanna aga calla aguraati labbaaho, bakka afoo calla moolaati labbaaho እና hakko ikkeho gedeeti xa kowiicho xawisayi noonkehu. Soomaho yaa nafse kubbitaakki gede nafse kubbitaakki gede usurroye lugaamaatilla ikkiina giddosi loonsaahu loosu lowohu no babbaxxeyoru no. Hakkoye nafse kubbitaakki gede lugaama calla amadatenni ajire afi'nayi gedeeti xawisayi noohuna. Inshallah hasameyohu marichooti hikma maati soomuyiti Allah maa hasireyo daafiraati sooma konne mannu aana giddeeta hasireyo inshallah isa xawisi. ጀዛከላሁ ኸይረን። እንግዲህ ወነ ነው የሰኡሞ gede maati lahe Allah subhanahu wa ta'ala soomu ጉዳይ ጮራኒ Ayaate soomunnita gidde soomune coorita masse cufeho garno la'allakum tattaquun Allah waajjitinanni gedeeti yaano Allah subhanahu wa ta'ala. Ulamaa'otu mayite tirtanno yaate baalanka looso loonsannihu lemisale Allah waajjineeti አይደለ? Salaata salaatattohu, zaka fushshattohu, addi addi khayru looso loosattohu Allah waajjite waajjite ka'eentiniiti loosatto. Gin la'allakum tattaquuna yaanno Ramadaanu guddo kaase cooranno saatera Allah waajjitinanni gede hansoonnihu Maganu waajjate yaanno. Lawishshu gedera manchu tewo እንደውም hakkuyi ledo hadiisu hatto ikkehu hadiisu amadame dayinohuna iso lawannohuna ma yaanno lawihe manchu beetti baalunku muslimi loosanno loosi baalunku umisiraati kayinnilla illa soomu yaani illa soomu soomu gatanna waan ajiibe aneeti ajiresi kaffaleemmohu yee coora hadiisu giddon nabi sallallahu alaihi wasallam hatto coorootaati kulannohuna kun maati lawihe Allaha waajjitinaraatin yaannohuna woy nabiyu sallallahu alaihi wasallam hadiisi giddo aneeti ajire kaffaleemmo soomunnita yaanni coorannohuna ramadaanu gudde addi assine hasaambanna woleba makku maati lawihe techo mintu salaata salaatanno saatira mitto mancho ewele salaata no yine anfanni አይደለ? Zaka fushshatu saatira eweli togo asse kaentini woxesi fushshe kae zaka aanna shetteyorira qarranteyorira kaa'lanna woy sadaqa fushshanna anfoommo yinanni. Kuni kayinni tenne saatira manchu tee loosaatu wote badooshshu koye maati lawihero soomunna wolu loosi woy manna waajje kae mannu togoohona danchahona shaqqadu manchooti yinara ikka imaanu noosi muslimaho xankaaraho kaajjado manchooti yinara salaata sagada dandaanno. ነገር ግን ramadaana ramadaana soomannohu halaalunni halaalunni Maganu hooleri baalunkunni qoxxobe kaentinni manchu sooma soomannohu hiittooho callaho Allah waajjehu callaho በቃ Allah waajjehu ati tewo sagale itte duubbe kaentinni afooki fiqiiqidhe gobbara fulittoha ikkiro tewo soomootan hoogote xa'mahunoonni afaaho eraan dino arella Allah ka'a hakko daafiraati Allah subhanahu wa ta'ala Maganu waajjineemmota kunninniiti waajjihan hoogaha badate togo asseeti Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tattaquun yino hakkunni daafiraati ajire ani kaffaleemmo kaentinni Allah subhanahu wa ta'ala tenneno cooranna la'neemmohu yaate እና tinino hikimase waanna እንግዲህ tee labbanno soomunni. Jazakallahu khairan. Yaw wo'munkura xawo ikka hasiissaati soomu hasaminohu kowiicho nasse kuttumbe amande ka'neentinni keerete aana keeshshiishshanno keeshshiishate nasse duubba ikkiro እንግዲህ nasse agguwa ittoha ikkiha ikkiro lowo geya hajajama hooggawo soomu kowiicho hasaminohu hakkuyi ituinna aguyi amande ka'neentinni zikirete danchu loosira babbaxxewo aana nasse hajajjeessiisateeti hajajantaa gede assateeti hasanteehu ustaaz Mushtaaq xawisinke gede jazahullahu khairan Allah khaira jazaa ikke kaffalo inshallah. Xa mitte kayisa hasireemmo bixxille soomaho yanna noosi እንግዲህ አላህ ነው ወና ቀረይቱ ቁርአን giddo xawo ikkewontenni gede yanna noosina hiittoonniiti amandayihu ለምሳሌ aganu no fuleena la'ne amandayi techo soomu ikkewo ga'a dikkawo ምናምን yinayirichi no tinino soomu ledo amadisiisantewo guddaatina mannaho tini hajono xawo ikka ikkitara hasiroommo daafira inshallah isirano mitore yaattoera hasireemmo inshallah. ናም እንግዲህ ረመዳን አሁን አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ረመዳን ጨለክኪው ባላንትራ ዒባዳ ሎንሰኒ ትራ ረመዳን እኮ ወለኖ እኮ ያናት ወሬው ሰላታ ሆኖ ያናኖ ረመዳን ሆኖ ያናኖ ሐጀት ነው ያናኖ tinu mise wole agurreena isliminnu giddo amma'nonke giddo yanna umisera mageeshshi yanna agara mageeshshi xiqime nooro woy yannate xiqime mageeshshiti nooro afate dandiineemmote kawaa hinge yaate እና ramadaanaho yanna noosi hakkuno maati hattee lainohu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam co'noonnihu hadiisuno hakkunni giddo mayano an Abi Hurayrata radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يوم إلا رجل كان يصوم صوما فليصوم رمضان صوما ينرى رمضان إلا أنه ينرى مدة أنتني كأن أنتني متبرنا لم يبرا منه ألباني صونتي أنت أسكدانتني كأن بلاتنا صونتي أنت ምናልባት አልቢንኩ ወለ ሱናተ ሶማ ሶማኒ ወይ barra somanni barra faxara hatto ikkanni ወይ addi gari sunnate sooma sooma dayino heere hakku hakkoye sooma soomino ikkinnina tewo kayinni ramadaanu daye heereenna manna balanxe ka'neentinni mitto barrano ikko lameno mannaho albaanni soommannikki gede annabi sallallahu alaihi wasallam kule saino yaate. hattono wolu hadiisi giddo an Abdillah bin Umar radiyallahu anhu عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فاقدروا له. النبي صلى الله عليه وسلم حديث قدام ما يأتي تورنه Aganaati እንግዲህ ይናነሁ agana la'iniha ikkiro aganu fuloota affiniha ikkiro ramadaanu agani e'eota affiniha ikkiro soomme hattono fuloota affinanni yannara goofeota affinanni yannara tirre sooma'ne tirre naam tirreeti yaanno kayinnilla gomichunninna addi addirinni golame kaentin leella hooga'ne saatera yani gammattine ka'neentinni sooma'ne tirreeti yaanno kiirre ka'ne yani kiirre mageeshsha soommoyro ramadaana sajjo wonshino diwonshino yaannoha yaate. وفي رواية أخرى للبخاري بخاري أوديسن حديث جدا النبي صلى الله عليه وسلم تقويت يورانا لا تصوموا حتى تروا الهلال أغانون رمضان أغانا لا إنا جيشا سونتين ونتيانو حتى أدي أدي روايات تنوه النبي صلى الله عليه وسلم رمضان لا إنه نتي فإن غم عليكم فصوموا فإن غم عليكم فصوموا 30 يوما gomichu dibe kaentin agana leelata hooli'ne ikkiro sajjoon ka wonshitine soommeeti yaano naam hatto eti yorannohu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wolu hadisno hatto yaano qala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi fa in ghumma ghubiya alaykum wala ghumma yaano koicho ghubiya alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 agana aganu dayanota affiniha ikkiro ramadaanu eota affiniro soomme hattono ramadaanu agani goofannota la'inanni saatera ramadaana tirtine ciida sagaddeeti kayinnilla gommichunni aganu leella hoganno saatera ma assineeti yinohu nabiyu sallallahu alayhi wasallam በቃ sajjoonka wonshitine ka'ine soomme sajjoonka wonshitine ka'ine soommeeti yino እና shari'atenni ikkiha ikkiro shari'ate ikkiha ikkiro sooma amadateno ikko tirateno hatta tirateno ikko lamereetilla yaate imma ramadaana ramadaanu agani eota afate aw shacbaanu agani isira ramadaanu albaanohu sajjo wonshate በቃ በቃ sajjo wonshate sajjo wonshate yaate እና te lamente tinni garinniiti ramadaana sooma amada dandiinannihu yaate. طيب hattono addi addi riwaayateeti እንግዲህ coye lainohunni lowonta seedatena lawishshu gedera techo እንግዲህ ninke soomma hee'noommohu አብዛኛ ጊዜ agana la'ne dikkino ninke ninke garinni ikkiro yaw ko'icho raadiyotenna televizhiinete addi addi gari ulamaoota afeero kultanno wote eo aganu fuleyo yinannaati እንግዲህ amandeemmonna tirreemmohuna kayinnilla shari'ate ikkiha ikkiro waannulla hambeemmokkihu techo agana kiirranni gari ulamaoota addi addi teleskoopetenna addi addirichinni addi addi lopheyo masaarin la'eeti la'ra yitannona hakku kayinni teyo shari'ate waanna ikka ikkannone adha didandiinanni waannu kayinni nabiyyu sallallahu alayhi wasallam nabiyyu noo yannara la'noonnirichooti nabiyyu yannara bikkinoonnirichooti kiirre anfoonnirichooti ikkinna techo hakkuyi masaari calla ikkate shari'aawe gidde ikka dihasiissa እንግዲህ teyo adhine la'nayi hee'noommona kayinnilla isi waanna ikka waanna assine ka'neentinni adha dihasiissa mikinatum barru mitto barra hadiisa kaallafaarichi dayiha ikkiro hakkuyinni attaalalate badhenke ka'neentinni raa yineemmokki gede yaate. Konne aganu kiiro zemenaawe aganu kiirote masaaru la'nayita lainohunni Ibnu Taymiya rahimahullah iso hatto yiinorino hakkuno maati በቃ techo iso calla ikkikkinni agana la'niha ikkiro agana mannu lae kaentinni ammannoonni manni ammannoonni manni እንግዲህ muslimu teyo እንግዲህ mitteenniiti soomaahu Allahireeti soomannohu ba'aaha ikkiro isira mittee ba'asi seyannoha ikkiro isira mittee ba'anno daafira mannu ledo እንግዲህ teyo ane afoomme halaalaanchu manchi kaentinni coyi'rihu gedensa soommeeti yino teyo massaara agadhinayiricho calla ikka dihasiissa yaateeti እንግዲህ yinohuna sooma amada lainohunni እንግዲህ tee lawanno haranchu. Jazakallahu khairan barakallahu fik inshallah xa kayinni wode suhurete widiraati ha'neemmohuna wona quraanu giddo qara'ittonke yannara yaw kolishsho kirrenna kolishsho kirrenni waajjo kirre baddina geeshsha itteeti yaannohaati tirte saoottonkehuna rasul sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi suhuri barakaati yinoehuna hiittooti suure mageeshshi mageeshshi geeshsha noo yannaraati baxantahu suure ikke saga'linayi huneetino maa lawaahu inshallah. Nabiyu sallallahu alayhi wasallam suhure lainohunni wo'manke hadiisa coyi'noonnihuno hakkuri giddo an Anas bin Malik radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi suhuri baraka soodimari sagale itte ise giddora giddose Baraku noonaati yino Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Suhure intiha ikkiro baraku hee'rannohu yaate. እንግዲህ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አንፈ ከነንቲ ከነ ይናኒ saatera ninke ise loosate hasiissanno kayinnilla suhure ita waajibaho yee adha didandiinanni. ምክንያቱም النبي صلى الله عليه وسلم عائشة odeessitino hadiisinni togo yitaati yoodhannohu قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم togo yixa'mino النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم يا عائشة هل عندكم شيء؟ قالت فقلت يا رسول الله ما عندنا شيء. قال فإني صائم. عائشة hanni tewo mine mittiri afooho wodhinannirichi nooni yee kae xa'mi saatera والله يا نبي الله mitturi tewo afooho wodhinanni mine noori dineteenna خلاص ani kunni ani techo sooma qaxxale kaoomma ikkanni sooma soomewtaati hadiisu giddo kullannihu. Hakku daafira suhure ita waajiba dikkitino kayinnilla sunnatena ita hasiissanno yaate, ita hasiissanno yaate. Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam hattono wolu hadiisi giddo yaanno tasahharu wolow bijur'ati maa'in እንደውም ወልን hooginiha ikkiro wayi gubbo nafa ikkituha ikkiro suhurete yannara shiima dhadha hasiissannote. Hakku maati lawi'niha ikkiro tenne hansohu hikima maati attaqawwi bihi ala ta'atillah tewo barra soomme honsoonniha honsanni saatera addi addi ibaada loonsanniti no, quraana qara'ano, zikire assano, addi addi ibaadate hune addi addi hune ayineti noona hakkoye loosate maganu ibaada loosate aana manchu kaajje afamaraati. እንግዲህ tenne shiimano ikkiha ikkiro adhona yinoonnihu እና hattono Allah subhanahu wa ta'ala hashsha sagaddanni galtanno mannoota faarsannote aayaateno hattee giddo hakkuri giddo ikkateeti hattee yannara hashshi mere macarrashu hashshira ka'ne ka'neentinni ka'nanni saatera Allah subhanahu wa ta'ala minalbaat hakkuri manni giddo wabil ashaari hum yastaghfirun soodimaro ka'eentinni Allah wonjalensara maaru xa'midhannori yaanni faarsannoona mannooti noona hakkuri giddo assanke ka'ne ka'neentinni hendoonni daafira yaate konne konne afi'nanni daafira afi'niri shiimarino ikkiha ikkiro ita hasiissanno yaate. Hattono hakkuyi suhurete ledo amadaminorichini wo'ma wote mannu giddo awozaagawe ikke afamino coye maati lawi'niha ikkiro shiimu coye sagale intayi heedhenna azaanu fulanno saatera mannu khilaafa abbanno, mitu sagale itaano ta'ulla hunanno, mitu maricho bicha hakkuyi guddayira sagalete amadaminohunni itanna agurate aana ra'yaano nabi sallallahu alayhi wasallam koye lainohunni ikkehu hadiisu kulloonnihuno hakkuno ma yaanno lawi idha sami'a ahadukum an-nidaa wal inaa'u ala yadihi fala yada'uhu hatta yaqdi haajatahu minhu. Mitti'ne suhure ittina hee'neenna woy aggine hee'neenna anga'ne anga'ne way hee'reenna woy sagale afooho heedheenna azaana assinanni azaana assineenna azaana macciishshitinanniha ikkiro uulla wortinoontenni hakkoye anga'ne amaddinoha egemme di ittine duubbinarana kayinnilla afoo'ne nooha woy egemme egemma hasiisanno woy anga'ne nooha aga hasiissanno'ne ramada azaanu goofa geeshsha kaentinni kulinotaati la'neemmo yaate. እንግዲህ suhure lawannohuno haranchunni tee lawaala inshallah. Jazakallahu khairan. ያው xaphomaati techo ramadaano lainohunni hasaawa assina hee'noommohu ያው tertiiba amada hoogara dandaannona inshallah qaagantutaati kayiseemmohuna wona quraanu tiro giddo noota la''ateeti እና wona quraanu tiro aana soomate gidde ikkeyonsa manni no, gidde ikkeyonsa mannu no, fajjo afidhinorino Allahawiichina hakkuriuno inshallah tenne giddo kiirte saittonkero soomate gidde ikkeyonsari ayeooti, soomate fajjo afidhino mannooti ayeooti haranchu inshallah. ኢንሻአላህ እንግዲህ ሶማሆ addi addi siraatinna amanyooti hattono higgeeti noosihuna hakkuri giddo እንግዲህ wona ayatu giddo no qara'ne sa'nummo giddo xaqqasamino addi addi soomu gidde ikkansakki manni nootaati እንግዲህ xaphomunni kulle sainohunna ዝርዝርte la'nummoha ikkiro ለምሳሌ umihunni bashitenyu bashitenyu woy dhiwamaanchu dhiwame noo manchi soomu giddesi di ikkanno, soomu gidde iimasi ikka didandaanno. Sooma lame beeha dandiineemmo, ለምሳሌ ማነው dhiwamino mancho lame beeha dandiineemmo. Tenneno la'ne sa'noommo tenne guddayina mittu horontanni bashitu iimasin iimisinni ka'annokki manchi heerara dandaanno. Lawishshu gedera sukkarete bashitano ikko addi addi kaanserete dhibbano addi addi sagale te ledo amadaminohu sagale ita hoogiha ikkiro goddamanno manchi heeranno woy lubbosi hooga dandaannohu heerannona konne agure ka'e kuni sagale isum isita heere miskiina itisaati hasiissannosi barru barrunni yaate. እና layinkihu kunni dhiwamaanchu dani hiikkoyeti Techo dhiwame kaentinni ga'a keere ikkanno manni heeranno, addi addi daye kaentinni mannu kininna adhe kaentinni huranno mannu hattoo bashitanya ikkiha ikkiro tira dandaanno, tira ite kaentinni wole wote qada qola dandaanno yaate. Sayikkihu mannu layinkihu la'nummoha ikkiro demmo Ramadaanu giddeensa gidde iimansa ikkannokki mannooti giddo almusaafir doogo fulino mancho, doogo fulino manchi iimasi gidde di''ikkanno yaate, gidde iimasi di''ikkanno yaate. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam doogo fulloonni yannara ikkitewo barra doogo fulloonni giddonsa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sahaabichu mayyaanno minna saa'imu wa minna al-muftir yaanni coore ikkihu sahaabichu hadiisa cooranni doogo fullummo yanna nabiyyu ledo hee'neenna ninke giddo soomehuno no, afaxxarehuno no, wolu wole kaeentinni ceebe asse kaeentinni tokke kuri giddo soontiyokkireeti kaeentinni mimmito misheehu horontanni dino. Mikinaatun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam faqqandoonni Allah faqqadeeworicho ikkiyo daafira yaate. Hasi'rihu sooma dandaanno, iimasi kaajjaakkihu ko'u kayinni ita dandaanno taate. Endoom kabbadaaha ikkiro albillichote la'neemmo yanna heedhunkero kabbadaasiha ikkiro wona Allah faqqadenoona horontanni soomannokki gedeeti. Sooma dasiisanno yaate. Hattono sayikkihu soomu giddensa aana ikkitannokkiri giddo aganu mundee afantinonsa amuwina meyaate yaate, hattono ilate mundee iimase noo meyaate yaate. Hatti mundee uurrita geeshsha Ramadaanu isi aana waajiba dikkanno. Hattono shoolkihunna ontihu maati qansidha amuwaati, qansiraano amuwinna hattono godowii noori qaaqquullisa godda'amaakki gede insano godda'amaakki gede Allah subhanahu wa ta'ala ninke shaqqado ikkino daafira insa aana no ingidi soomu waajiba ikkinokkitaati kulahu yaate. Jazakallahu khairan. Inshallah xa kayisa hasireemmoti yaw higgigaate Ramadaana umisiti noosi, wolu aganira nooti baxxiteyooti Ramadaanu budinna seeru noona inshallah hakkuyira mite lame yiteenna aantatera sa'neemmo. እንግዲህ woleno kule hasireemmoti mitu afeokki manni hasaawanna macciishshoommoti addi addi hajubba noona hakkuri giddo maati labihe mittu manchi ga'a soomaa heere janaaba ikkanno yee torgomeemmo dahoomuna bicha galtetenna galtete ledo xaade gala dandaanno aggaxaame ለምሳሌ sohoreno ita hooganno goxewo hakkaanni soodasira dandaanno hakku manchi tew junuba ikkino daafira Ramadaanu ba'annosi inso diba'annosi yaanno. Mitu ma afeokki manni ayi taw kinoommona kaentinni Ramadaana tira dandaannona kuni dihasiisanno. Junubano ikkiha ikkiro manchu Ramadaanisi ba'annokkitaati sallallahu alaihi wasallam nabiyyu coore saino. Hatta nabiyyu sallallahu alaihi wasallam uminsanni nafa junuba ikkine ka'neentinni sooma soommoonnitaati kullannihu yaate. Hattono ikkehu manchu sahaabichu daye kaenti nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ikkehu hadiisi giddo أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستفتيه طعمه طعمه يا النبي وداك وهي تسمع من وراء الباب قال كأهل طعم تنياته فقال يا رسول الله تدرك الصلاة وأنا جنب فأصوم يعني هذا صلاة سبت صلاة إلا أنه أنا جنوب كيرين إن إيش صلاة هير أنت إيش أنا لمثال صوم دندي ما فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا تدركني الصلاة وأنا جنوب فأصوم أنا مي يرى صلاة إلا أنه إتيانا نميتو ميتوته أن جنوبه كيرينا أخو إنسان صوم صوم قرر ميتون كدنا صوميتي كأنتني حديث قدو جورنا هنا حقنا قرر إكنورچو ديكنو يا الله سبحانه إنك أنا قلال أسيتي coorino yaate kon ninke ana kabbaadaricho horontanni wolehono dino layinkihu demmo maati kaasasireemmo le kowiicho hittenne soomu higgini amadamino kaasi yootto daafirano habe kaentin itino habe kaentinohu soomisi diba'anno. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. mittu ki'ne giddo soome heere kaentinni habe kaentinni sagale itinohu manchi duwe nafa iteenna mittu qardinosi afa hoogi geeshsha mikinaatu itisinoso Allah isi dihasire kaentinni disooma tiratenna di Allah higge taysate ikkiyokki daafira Allah mararannosi daafira mittu qardinona itona maanno soomasi qaxxalonaati mittu qardinonaatino እና ምክንያቱም አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ninke hambe assinoommoricho Allah agureet saeo nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam hadisin sagido togooti yaanno inna Allah tajawaza an ummati aw li ummati ma hadas ma haddathat bihi anfusuha ما لم يتكلموا أو يعملوا به. النبي صلى الله عليه وسلم أمتي يا قلب صح هدك أنتني لو سك أغرتنو ريتشو أغرومون ساتينو چودكين أغرتنو هاتنو لو سك أنتني أغرتنو بس قلب الله سبحانه أغريها النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم الله أغريو قديتا سجوره حتى ولو حديث جدو إن الله تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. إيه الله سبحانه وتعالى إيه أنا إيه أمتي أغرينو بك إنسرا ونجلت ديكيرانونس أسيتنورج ما تحكونو حبك إلو سنورنا تكون حلالا حراما صحيح ينانيتا أفوك لوسيو هاكيرو الله أغرسن حتى وما استكره عليه. سبحان الله حكينو سايك أنتني قدسينك ننتني وأسين سونين سجوا قدسيني تقول جلوسنك ننتني وانجلك كور جلوسين سيأكل وجوشين سيأكلو الله سبحانه وتعالى حتىنو ساينو دافرا مانشو رمضانو قد هبك أنتني إتي أكلو متقرن نوكتاتي الله سبحانه وتعالى كلانه حتى النبي صلى الله عليه وسلم حديث سجدو لو جشا تبي ساينو هيات. بارك الله فيك. وانا قرآن ترانا ياو قلت لدو بركين عشت آدو داندينا قديت تأيسوتون كونا تنانا لد تأيشات رسريمونا يعني هيتوت كوني غري هيتو كرات داندانو. እንግዲህ ረመዳኑ ግዶ እንግዲህ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሆሊወርች ግዶ ወና እንግዲህ ረመዳኑ ግዶ ሆሊወርች ነው ሶመ ሆንሰን ያነራ አላህ ሆሎርቺ ነው ሰጋለ ጫላ ኪቱክኒ አዳዲ ሆሎርቺ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አላህራ ሰጋለ ጫላ አጉረተኒ ሶማህን ያን ሀዲክ ነው አላህ ኪነ ባሲራኖ ዲ ሰጋለ ጫላ አጉረተ ረመዳኑ ግዱነ ባላንታ አላህ ሆሎርቺ ግድ ሆሎርቺኒ ሆላ መተያከ እንትኒ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ይኖ ሐዲሳ ኩሊዮሃ ወና ኪንሴት ሳኖ መሆና ሀኩር ግዶ ሆላ ሚኖርቺ ግዶ ያተ ወለውት ሐላላ ከሄጋ እንትኒ ጋልተና ጋልተ ጣሮሽ አሰተ ወይ ጋልተና ጋልተ ጣዳት ያት ሀኩ ያታኒ በራቴ ሀሻ ቀሩ ዲኖ ያት እና በራ ሄቶ ከሆላ ሚያኖ ወና ikkehu wona እንግዲህ ቁርአኑ ግድ ነው አቴ ጉዳይ ካንሳ ነው ማለት እንግዲህ ጠቆሙን እና ኮቢቾ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ዘርዘር አሰ ኩለ ሳይሁ በሩ ባራ ሆላ ሚኖ ተያቴ ባራ ሆት እንግዲህ ሆላ ሚኖ ሀሻ ቀሩ ዲኖና ikkehu mittu manchi kaida እንትኒ ሰሃቢቹ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ዳይ ሆለ ከእንትኒ ያ ረሱላህ መገኑ ሶቀማንቹ አንጣል በኡሙ ሾለ በኡሙ ጣለ ተወለ በኡሙ አኒ የከእንትኒ ነብዩ ኮነጭ ኩላቴ ሀሲረ ከእንትኒ ራይወተ ማቲ ቀር ኪነ ጠምኖ አኒ ቀር ያተቾ አፉሞክኒ ናስ ያቀልቴና ናስ ያቀልቴና ሙሽ ሐላለን ሐራሜ አፉሞክ ያኪቱክኒ ናስ ያቀልተ አነ ቻላ ሆግ ከእንትኒ ጋልተ ያአና ወሙ ያ ጣዶሙ ረመዳኑ ግድ ባረ ጣዶሙ የና ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሀጎደ ኢንሳኒ ማአስያተ ከፋራተ ይናንርች ነው እኪቶተ ወየል ወንጀል ወሲቶ አክሮ ሀኩሪች ሆላተ ሀኩሪ ወንጀልኒ ሃሸማተ አሳቶርች ነው ሀኩሪ ግዶ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ማአሲሲ ረቀባ ወይ ፈኩ ረቀባ ወይ ተሕሪሩ ረቀባ ማለት ቦሮጂቾ ሂርተከ ኤንትኒ ሂራ ቦሮጂቾ ሂርተከ ኤንትኒ ከረፉሻ ተሰላሚ አሰተ ኡሙስ ጃሌውሃ ነጻ ወላጲሲሰት ሲዳምኙ እንግዲህ ንንከራ ሎገሳ ከባዳ ነው ከሆነ ጎንፌት ዮና ነው ሞን ወላጲሲሰትን ሀኩ ከያን ማንቹ ያ ነብይ አላህ አኔ ሀኩ ወላጲሲሰ ሙታጉር ሀኪጂ ሆሮንታና ነው እሪኒ የጆሪ ወተ እሺ ና የከእንትኒ ወለ አማራጭ ነው ኡሚሃ እንግዲህ ቦሮጂቾ ወላጲሲሳት ለንኪሁን ኢጥዓም ምስኪን ኢጥዓም ምስኪን ማን ነው ላይንኪሃ ሲያሙ ሸህሬን ለሚያገና ተከታተልቲ አንተ አንተ ለሚያገና ሚቴ ሶማ ሲሳቲን ወንጀል ሀሸንተ ሀገደይን ሀጎደን ሳን አንዲ ቻለ ሞቲ ነው ሀጎደን ሳን ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ማራረ ከኔንቲኒ ሸቀዶ እኪኖን ዳፍራ ወለ ሁክም ሀንሰ ከኔንቲ ማይኖ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሀኩ ገደን ሳን خلاص አቲ ሊያ ሊያ ቡጥቾ ኤቴሳ ሀሲሳ ሄቲ ነው አሁ ገደን ሳኒ ማንቻ ኮይኖ ዲቻለ ሞ ሄሬና ሳሚ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ኮይኖ ቻላቶ ኪሮ የከ እንትኒ ጋረሜና ሰማን ሁኔቱ መራርሴና ሳሚ ሄሬና እኬሁ ማንቹ ዳይ ከእንትኒ አበ ከእንትኒ ኪቶ ሰገለ አብ ሽቅሽ ሳትራ አብ ነብዩ አልባወር ሳትራ አኮሪ ነብዩ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መራሮይስ ዳፈርና ወንጀለሲን ሀሸመ ከእንትኒ አላህ ሱብሃነሁ ወተዓላ አላህ ጀነት አስራ ይኩኒ ማንቺራ ወንጀለሲ መራራ ከእንትኒ አቴ ሰገለ ኤ ከእንትኒ ተነ ማስተሰደቂ ተወተ Horontanni Makkate ane geeshshihu buxichu wedino yee kae coyi'ri wote Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam muushshine ka'neentinni khalaas massite oosokki itisi, galtekkinna oosokki itisi yee kaeentinni atera kuni kaffaaratenna kuni wonjalekki haashsha dandaannohona yine ka'neentinni coyi'no hadiisu noona. Ingidihi galtenna galtete ledo xaadooshshe lainohunni ingidihi barrano ingidihi wonjale ikkinota tenneeti labbannohuna. Kayinni hakkunni ledo amadamisiisino xaalla kullummo sase sase ayinete waaga kaffalloonniha yaate. Kunirichi afamiha ikkiro yaannoha yaate. Umiha borojjicho wolaphisiisa, hattono lame agana aante aantete soomanna, sayikkiha ix'aamu miskiin, aywa, leya buxicho itisa yaannoha hadiisu giddo tartiibutti dayino. Umiha konne, layinkiha konne, sayikkihu konne yaanni dayino. Ulamaoota kunnira yaatto noonsa, hedo noonsa addi additi. Hiikkoyeti balaxannohu hattoorichi afamiha ikkiro yinoonnihura khilaafu no giddo. Balaxannohu hiikkoyeti? Xa manchu galtesi ledo afikkinni umosi chaala hawa Ramadaanu giddo xaadiha ikkiro barra ma assa hasiissa? Borojjichu indoom xa tenne saatera dinona lame agana sooma hasiissanso woy leya buxicho gamba asse kae itisa hasiissanno? Mitte geeti ingidihi leya buxicho yineemmo wote barru barrukki ikkiro mitto mitto leya barra woy mitte hasi'riha ikkiro mitteenni leyanka gamba asse itisa dandaanno yaate. Kunnira kayinni hiikkoyeti balaxa hasiissanno yinoonni khilaafuti noohuna. Kayinni sahihaho yine adhinoonnihu, sahihaho yine adhinoonnihu noo garinniiti adha hasiissanno tartiibu. Caaliha ikkiro manchu borojjicho natsa fushsha hasiissanno. Layinkihunni lame agana aante aantete sooma hasiissannosi, woy sayikkihu maati? Leya buxicho itisa hasiissanno. Miknaatum konne sahihaho yine adhinoonnihu maaraati lawi'niha ikkiro Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kuli saatera tartiibunniiti kuloonnihu. Hattono Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadiisu giddo kullanna macciishshineemmona. Naam, طيب, layinkihu maati lawi'niha ikkiro, sorry, layinkihu maati yiniha ikkiro, mikinaatu konne tartiiba adha hasiissanke aante aantete dayino gari adha hasiissanke yineemmohu layinkihu maati yine annahu sallallahu alaihi wasallam ma khuyyira bayna amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isman kama fi sahihayn min hadith Aisha radiyallahu anha yaate. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam horontanni lamericho abbineennasi dimaraxiranno qallaalannoha ikkiha ikkironaati yaanno. Kowiicho kayinni qallaalannoha dimaraxirino. Adin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dimaraxirino. Kunni giddo hadiisu ma yaanno? Ma lam yakun isman, ma lam yakun isman, kabbaadannoricho wonjale loonsoonni wonjalete ledo amadaminoricho ikkino yaate. Hakkuno yaa mayyaate lawi'niha ikkiro manchu haashshate hasi'noonni daafira kowiicho Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wonjalete haashsha hasi'noonnisi daafira baqqa loworicho loose kaeentinni Allah ledo araarama hasiisannosi yee kae hedino daafira lowiidihaati maraxe rayinohuna. Hakko daafira ulamaotu togo yite tartanno. Alaa kulli haal, ለማንኛውም xaphoomunni kaffaarate yinannichi togoorichi afamiha ikkiro kaffala giddete hiikkoyeno ikko yinummorichi giddona yaa. Kayinnilla hiikku balaxa yinoonnihura እና واختلفوا في قضاء ذلك اليوم الذي أفطر فيه እና hattono hakkoye barra qada qolanno soomanno kaffaara kaffalina yinannihura hakkuyirano khilaafu noona. Alaa kulli haal, hakkuyira gin kaffaara gidde ikkitinotaati wona nummori sasunkuri gidde ikkitinotaati kulannohu yaate. Jazakallahu khairan. Yaw yannanken ha'rayi noo daafira goofimarcho mitte xa'mo calla kayisenna xawishshaho teenna qixxaawonke cufote widira sa'neemmona. Doogaancho yite saottona Allah doogaancho aana sooma gidde asseyokki gedeeti kuloottonkehona. Doogaanchu yaa hiittooho? Safarisissa woy doogosi xeertinyi mageeshshiho? እና ኢንሻአላህ konnira xawisseennanke qixxaawonke cunfeemmo biiznillah. እንግዲህ kuni doogaanchu yinanni manchi Allah subhanahu wa ta'ala kawiichinni kawiichi geeshsha እንግዲህ base base haddade woy kunni geeshshaati ka kuleeworichi dino. Ulamaotu kunnira addi addi raati yitinohuna, kayinnilla አብዛኛው ዑለማ yitinohu manchu safaraho yinanni በቃ safaraho yinanni doogo ani hakko katama ha'ranoommo, ani hattee gaxare ani hakkee akkawawe ha'ranoommo kaeentinni በቃ uduunnusi iddire kaeentinni fulanno saateran haja ha'ranoommo xeertidhino gobba ha'ranno saatera hakkoye በቃ safarahooti yinannihu hatti saatera tira dandaanno. Allah hati khalas rukhsa unosi wo fiqaade unosihuna mittu qarni dinona. yite kaentinni ulamaotu uutano endoom hasiriha ikkiro xayyaarate haraahano ikko ayyerete awuropilaanete haraahano ikko makiinu haraano ikko farado gulufe haraahano ikko harrichono gulufo isi lekkateno haro sayikileteno haro motoreteno haro safarahoni geeshsha Allah faqqadino አይደለም tira dandaanno yaate deen dikabbaada soome ikkiro hakku umisiraati khayr loosooti kayinnilla Allah subhanahu wa ta'ala safaru giddo sooma tirre ka'neentinni ita dandiinannita ti quraanu giddo coore sainohuna iseno እንግዲህ tee labbanno yaate. Jazakallahu khairan. Yaw tennana yaw danchu sidaaminyi doogo doogameyo manchooti doogo fuleyo manchooti yaate yitto e gari taraddaoommo doogo fuleyo manchooti hare woy dikko hare higara ikkikkinni doogo fule noo mancho ikkara dandaanona. Jazakallahu khairan. Qixxaawonke cufate albaanni sajjo sekenda sayisattote sokka nooro eemmo goofimarcho. Jazakallahu khairan. እንግዲህ እኔ wole sayseemmote sokka dinona nabiyyu sallallahu alaihi wasallam manka wote hatto aggaxaame xaqqamme kaentinni saasannoti እንግዲህ sokkaati no wo'ma hatto xa'miniha ikkiro ani sella saaseemmo hakkuno maati lawi'niha ikkiro Allaha waajjate attaqwa magano waajjo magano waajjino baalunku kunni ramadaanu giddo beteley magano waajjino ramadaanu wonane sa'nummonte gedenni Allaha waajjateeti konne ninke aana waajiba asseehuna Allah hoorichi hooleworichinni hoolamme ka'neentinni Allaha yiinore baala haja loonse ka'neentinni danchumma baala quraana qara'a ikko taharaawe sagada ikko tahajjude ikko addi addire kheyre loosa giwaminoha araarsa addi addi loosira qolchamme ka'neentinni loosa hasiissannonke hattono maganu hooleworichinni xeertidhanna waajjine ka'neentinni Allaha hooleworicho la agurre Allaha hooleworicho loosa agurre Allaha hoolewo base mara aguranna hattono baalanta Allaha hoolewo guddayinni xeerti'ne ka'neentinni Allaha yinore haja wonshine ka'neentinni ramadaanu giddono kheyraate baala afi'ne ka'neentinni jahannamunni kheyre fulle ka'neentinni jannatu giddo hagiidhineemmo manna Allaha assanke gede baalunkunni Allaha waajja hasiissannonke Allaha tennera danchummate woffaqonke Allah baalanta ramadaanu kheyraate anganke ea gede asso yaanni kowiicho uurrisate hasireemmo. Jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan Ustaaz Mushtaq Umar Abdallah ramadaanu daafira DBU raadoonera oottonke xawishshira DBU raadoone macciishshaano su'minni galaxxineemmo. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitinoonniti DBU raadoone qixxaawote techonka qixxaawo kowiicho jeeffanno. DBU hasaino roso harunsate www.dbu Sidama Islamic Network yitine websaytenke qoola daa''ata dandiitinanni. Dagganno lamalara wole DBU qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni yineemmo'neri qixxaawote qixxeessaano Mushtaq Umerehunna hattono qixxaawo massagate ledo'ne keeshshoommohu ani Muhabbi Huseeniho. Ramadaan Mubarak. Truly he is the one, he has no father or son. Truly he is the one, he has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his infinite power, anything could be done. With his infinite power, anything could be done. Ask Allah for his pardon. Ask Allah for his pardon. And you'll enter the garden.